Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na angni iun sengkanbar prongram na·song niaenga ia Olibo TV-ko na, ia Olibo TV-ko niaenga channel-na support ka·atbo, na video-ko like ka·atbo, dikimnaro channel-ni loba comment ka·bo, dikimna na, nangni ripengskarangna share ka·chichiatbo, ekdom nangni ripengskarangna share ka·atbo, nangni ripengskarangba nikima support ka·na man·a gita dikimna na, gital mande ong·chim channel-koba subscribe ka·emna kantirimo step-na aroba all dake nakatgipa dongako depchile donangbo. Jensalo video upload ka·a, gital gital video-ko man·sojrikna gita channel-ni member ong·na man·a gita dikimna da·alni video-de maini gimin ong·genchim, na·a nangni ka·satangni WhatsApp-ko maidake check ka·na nanga ini gimin ong·gen ne, check ka·gen, na·song thumbnails-oba nikenggenok, maini gimin ong·a, nangni ka·satangni WhatsApp-ko maidake gimin check ka·gen mo. Da·alni chasongode gimikin WhatsApp-osa chat ka·aiaba mo, WhatsApp-osa SMS nangakoba golpoa, voice record ka·ata, dikimingna aro video calling ka·emna golpoa WhatsApp-orasa ne, dikimna da·ode WhatsApp-ko na·a nangni ka·satangniko maidake check ka·genchim mo, chasongnaba check ka·na man·jaenga mo, on·chipja check ka·na mon phone-ko ra·mon on·ja mo, alimla minit 5 minit 10-sa on·aia mo phone-kon, nori na·a maidake check ka·chapgen mo, ini gimin da·ode na·a salanti ong·enggipa obosta gimikko na·a maidake check ka·genchim nangni ka·satangniko, dikimna na·a ma·gipa pagipa ong·genchimode nangni depante demichikni phone-ko check ka·na man·aigen mo, dikimna angni depanteko demichikko maikamko ka·enga, maiko dakenga, uarangko na·a check ka·na gita man·gen ne, mo check ka·na gita man·gen, mo namanaba ong·a, namgijanaba ong·a ne, diba na·songniko nama jakkalbo, dikimna mikchakgipa ka·sagiparangnade bilongin nama ne, bilongin nama, dikimna chanchibo ile na·a ka·satang, na·a girlfriend ong·oba, boyfriend ong·oba, dikimna iaban, na·a mikchatang ka·satang, na·a boyfriend ong·oba, girlfriend ong·oba ne. Dikimna na·a nangni ka·satangni WhatsApp-ko mai dakena, second 10 mo, bang·eba nangja. Second 10-o na·a nangni WhatsApp-ko, nangni ka·satangni WhatsApp-ko na·a hack ka·na man·gen ne, nina gita man·gen. Uni ja·manode na·a chasongna nangni phone-o nangni ka·satangni WhatsApp-ko na·a bia saming chat ka·enga, saming golpoenga, mai dakenga, gimikkon ja·mande na·a nie dona man·aigenok ne. Diba simsakbo, diba digi ramram samram ripengskarangko hack ka·chipnabe, check ka·chipnabe ne, namja mo. Nama jakkalbo, nama jakkalde nama mo. Diba namgija jakkalnabe, namgija jakkalemna ja·mande, mai dakena biming man·genok. Amikan skiatokona, diba bimingko man·gen mo, uni gimin nama jakkalbo ne. Digi man·si da joljol niangna. Ia phone ge·gnio dake na·song mesokatgen anga, maidake dakna nanga, mo indi na·songo nangni ka·satangoba data pack dongna nanggen, nang·oba net pack dongna nanggen, sakgnin data pack dongna nanggen, dikimna na·a nangni ka·satangni WhatsApp-ko na·a maidakemingna second 10 mangmango na·a man·srapgen mo, chanchirang ong·ja mo second 10. Aro ta·rakgenchim ong·ode second 5-on man·aigen. Second 10 mora second 5-sa nangaigen. Tik, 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 benchi dikbakanenga. Second 5-sa nangaigen. Nadiba na·a nangni an·tangni phone tikse gimikkon ready ong·e donna nanggen. Ready ong·e kale nade. Digi open ka·e donna nangaigen ne. Unosa nangni ka·satangni WhatsApp-ko nade bingsipi open ka·emna, the web dakemna dakna nangaigen ne. Kali photo ka·na nangaigen screenshot mo. QR cubes-ni through na·a uko da·o check ka·kamna man·gen. Digan da·ode ong·aigenok. Digan talatade mo. Na·song ma·sigenok. Na·a nangni gimikkon aganamo data pack-ba donga nanggen, isi isiba, aro na·a apps-rangkoba nangni ia an·tangni phone-o tik gimikkon install ka·emna gimikkon ready ong·na nanggen. Uni ja·manosa ia nangni ka·satang ba nangni depantegipa demechikgipa mo je ong·china mo, unikode mamingba dakna nangjaba kali bini WhatsApp-ko open ka·mangmangemingna, web dakemingna, na·a nangni app install ka·gipao nangni phone-o apps, personal apps donga ne. Dikimna ukoba anga an·tango aganatno. Ua apps-koba, uko open ka·emingna, ua apps-ko na·a digi dongna nanggen. Dikimna uno nangni ka·satangni ba nangni maiba jeni maiba depantegipa demechikgipani phone-ko open ka·emingna, unode direct camera ong·anggnok, unode nangni phone-ko na·ade open ka·e dongenga, ready ong·emna mo, chanchibo ready ong·enga, ready ong·e dongen dongo na·a ukode nangni phone-o ready ong·enga mo, na·ade bingsiklemna, second 15-ni gisepon, na·ade second 5-ni gisepon, na·ade open ka·atemna, nangni phone-ko digi dakatna nanggen ne. Scan ka·atna nanggen. Second 10 batgipa second 30 mo, asu ruchgenchim ong·ode. Dakpu ta·rak ga·sua ekdom. Uni ja·manode tikse, ja·mande, chances ka·emna har angbo on·ataibojok ne. Uni ja·mande saming chat ka·enga, saming golpoenga, saming video calling ka·enga, saming mai dakenga. Gimikkon na·a iano nangni ka·satangni golpogipa gimikkon na·a nikgen, indiba namen simsakna nanggen ne. Nikgenchim ong·oba bini WhatsApp-ko chanchigen, onjini danger donga. Na·a open ka·na man·jawa, bini open ka·a ja·mansa nina nanggene. Maina bina skangan status habi jabi gimikko na·a nisona man·a inone. Ramram ong·jamo. Dakpile tricks ka·sua. Dikimna mai dakgipa apps-chiko dakenga. An·ching da·o niangna joljol mo hai gegniko. Dake dakimna, na·songna anga tikse talatgen, agangen, mai dakgipa apps-ko jakkalgen. Mo, hai, da an·ching niangna, mo na·song video-ko namnikgenchimode, tikse like ka·atbo, dikimna aro tikse nangni request ka·na share ka·chiatbo, mo, ekdom share ka·chiatbo, mo, Facebook ai, WhatsApp ai, gimikan mo, nangni request ka·na nikimna, tikse support ka·na man·a gita mo, support ka·na man·a gita ne. Iansan agana, dikimna aro comment-ba ka·bo na·song mo, comment-ba ka·bo, comment ka·na sikgenchimode, au, namjok, ga·sujok, manderang comment ka·bo, maitirang, akamchi na·songni skata ka·debo mo, ina jama dike agangen ne. Na·a da·o an·ching niangna. Dakimingna da·ode na·a ia nang·ni phone, iade na·a chanchibojok je dakgipa na·a. Ne, dakimna iade nang·ni ka·satang me·asa ong·oba, me·chik ong·oba, ba nang·ni depante demechik ong·oba ne, iade na·a an·tang ka·satang, na·a pagipa ma·gipa ong·oba, ba na·a boyfriend, girlfriend ong·oba mo, ia dakimna iade nang·ni ka·satang chanchibojok ne mo, iade. Dakimna da·ode ia nang·ni phone-ode skanggipa na·a nang·ni data-ko on ka·e ra·bojok ne, nang·ni data-ko on ka·emingna, ja·manode na·a Play Store-chi i·angbojok, Play Store-ko na·a open ka·atbo, Play Store-ko open ka·e ja·manode na·a ia Play Store-o dake stepimingna WhatsApp web screen ine sebojok ne. WhatsApp web screen inemingna, na·a nang·ni phone-o seemingna, na·a iko dake dakatebojok ne. Ja·mano da·ode nakatbajok ia WhatsApp web screen ne. Da·ode nakatbajok WhatsApp web screen, dikimingna na·a ia WhatsApp web screen-ko na·a da·ode nang·ni phone-o install ka·bojok ne. Iako stepbojok ne ia WhatsApp web screen, iako na·a da·ode download dakatebojok ne. Iako na·a nang·ni phone-o install ka·bojok, iako install dakatbo. Da·ode ia install ong·manjok, install ong·manjok, na·a iko open ka·atebo. Dimna angade ia gimik cancel ka·atemna angade ua ning·a gitasa open ka·atgen. Gimikko na·a digi galbo, chi·rong dakemna digi galbo ne. Digisa da·ode, nang·ni da·o install ka·gipa apps application-chi da·ode na·a i·angbojok nang·ni install ka·gipa application-de iani ia, nikjongama ia. Nang·ni install ka·gipa application-de iane. Da·ode ia application-ko na·a stepatbojok. Iako stepai ja·manode ia ka·mao nikenga mo, ia name nikjengede, miprape nikenga. Iako stepate, iako na·a digi salatbo ichinane, iako salatna nanggen. Iade nikenga mo, swipe to start ine sea mo. Da·ode na·a iako step ia digi ichina salataibo. Ia, da·ode ong·aha ne. Uni ja·manode da·ode iako step, kosak batgipa WhatsApp web screen-ko nikenga mo. Da·ode na·a iako kali stepatnasa nangaigenok ne. Iako na·a digi stepataibo ne. Maiona advertise nakatenga. Iako na·a digi cancel ka·ataibo iako. Cancel ka·ataibo iako. Dakimna. Da·ode na·a iako allow dakataibo. Digi dakataibo. Da·ode ia nakata ne. Da·ode na·a iako nang·ni chamitangni phone-o, chamitangni phone-chi da·ode na·a iako, chamitangni phone-ko iano na·a screen ka·na nanggenok ne. Da·ode na·ade skanggipa nang·ni phone-o da·ode na·ade ia WhatsApp web screen-ko na·ade da·ode install ka·haba mo, da·ode na·ade ready ong·ahaba mo. Ready ong·aha, dikimna na·a da·ode na·ade gimik dike ready ong·jok mo. Dikimna da·ode na·ade WhatsApp web screen-ko open ka·e dongaibo, open ka·emingna, dikimna iako swipe to start boko stepataibo iako, na·a ready ong·atingode iako digi salatbo ichina. Salatemingna, ia WhatsApp web screen-ko digi dongbo ne, iako dake dongbo, iakode cancel ka·ataibo, iako dake dongbo na·a, dake ready ong·bo ne. Da·ode na·ade dake ready ong·e dongeba mo, ready ong·mitingon chachaon da·ode na·ade nang·ni chamitangni phone-ko na·ade bi·bojok. 5 seconds-sa nangaigen na, 5 seconds nangja, bingspilna proof dakatna man·aigen ne. Dikimna da·ode na·a check ka·e nibo, nang·ni permanent WhatsApp donga mo ia, nang·ni permanent WhatsApp donga, dikimna da·ode aro nang·ni da·o install ka·gipa WhatsApp web screen donga mo ia ge·gni ong·a ne. Dikimna na·ade nang·ni chamitangni WhatsApp-ko check ka·nade, ia WhatsApp web screen dasa na·ade check ka·na nanggen ne, iani through-sa check ka·gen na·ade ne. Da·ode an·chingde, na·ade WhatsApp app-ko screen-ko dongeba mo digen, ready ong·e dongjokba mo open ka·emingna. Dikimna da·ode na·ade nang·ni chamitangni phone-ko na·ade da·ode bi·emingna bini pattern-ko dokachina da·ode na·ade bikode aganbojok, na·ade pattern dokatmanjokode, da·ode na·ade ia nang·ni chamitangni phone mo. Da·ode nang·na bia Password kuli on·ahaba mo. Password kuli mitingon nang·ni chaimitangni phone-oba data dongna nanggen ne, datako nang·ni chaimitangni phone-ko na·a datako on ka·bo ne. Nang·o bio data dongjagenchim ong·ode na·a an·tangni nang·ni hotspot-ko na·a bina on ka·atbojok ne. On ka·ataibo, on ka·atimingnade na·a maidake password donna, dikina na·ade bini wifi-ko on ka·emingna. On ka·emingna da·ode na·ade connect ka·bojok. Angade connect ka·ani gimin automatic connect ong·aiha ia. Automatic connect ong·aijok ne. Dikina da·ode na·ade nang·ni chaimitangmo da·ode net connect ong·aba mo. Connect ong·ai ja·mande da·ode na·ade ia nang·ni chaimitangni WhatsApp donga mo. Ia WhatsApp-ko bing·sipilnidok, step ataibojok, step ain ja·manode ia kosako dot ge·gittam nikenga ne. Ia dot ge·gittam nikenga, ia dot-ko step ataibo. Dot-ko step ain ja·manode ia WhatsApp web-ko nikenga mo, iako step nanggen ne, iako step-bo, ia web-ko step ain ja·manode da·ode ia scanner nakatengaba mo, scanner, ia scanner-ko nakatenga, da·ode na·ade ichide ready ong·e dongeba mo. Ready ong·e dongmitingo chachao na·ade ia web scan-ko da·ode na·ade ia ka·mao nakatenga mo, OK, got it-ko na·ade step ataibo ne. Da·ode ready ong·ahaba ia mo, da·ode bini nang·ni chaimitangni phone-ni da·ode camera-ni da·ode ready ong·ahaba mo, da·ode na·aba ichi ready ong·ahaba mo, nang·ni dike ready ong·miting chachao na·ade ikode bing·sipilna 5 second, 3 second-rango na·ade ready ong·bo gimikkon, 5 second, 3 second-rang gisepbo ne. Dikina da·ode na·ade ikode nang·ni phone-ko da·ode bichina connect ka·bojok ne. Ia bini camera-ko da·ode na·ade ino connect ka·bojok. Ultasa ne, iade QR copy link-ni through de ultasa ong·gen, nang·ni phone-ko bichi connect ka·jawa, na bini phone-kosa nang·o connect ka·gen ne. Dikina da·ode iako dike anga dakatgen, da·ode copy ka·atbo. Ia, da·ode ong·aha ne. Da·ode connect ong·aha da direct nibo. Da·ode na·a ichi direct nakatangha ne. Ia nang·ni chaimitangni phone, ia nang·ni chaimitangni phone, ia bia saming chat ka·gimikkon ino nika mo. Nikaba mo. Na·ade iko da·ode open ka·nabe iko dike donaibo. Da open ka·gija mo. Dike da·ode na·ade bikode na·ade scan ka·man·ahaba mo. Na·ade nang·ni phone-chi ino WhatsApp apps scan na·ade scan ka·man·aha. Hack ka·man·jok mo. Baita 5 second gisepbo ne. Da·ode na·ade ikode cancel ka·atimna iako dakemna da·ode na·ade binade on·atlaibojok ne, da·ode nangjajok bini phone-kode, da·ode na·a jeko gimikkon ia nang·ni phone-on niksona man·a, da·ode man·aignok ne, da·ode na·ade iko on·atlaijok bina, da·ode on·ataibojok, bia da·ode jeba dakanajok mo, da·ode na·ade, da·ode ia ino check ka·bojok nang·ni chaimitangni phone-niko ian, nang·ni chaimitangni phone-ni da·ode bini gimik da·ode inona hi·baha ne, da·ode nibo bia saming chat ka·a ba mai somoio mai dakode gimikkon ino da·ode detail nikna man·genok ne, ian nibo. Nika mo? Dikimina da·o ja·manode, na·ade ia gimikkon basok gual gual na·ade gimikkon na·ade cancel ka·jokba mo. Ia gimikkon na·ade dake dakemna cancel ka·jokba mo. Gimikkon na·ade cancel ka·jok gimikkon gual gual mo. Inode na·ade maidake iko man·pilgen mo. Na·ade scan-de ka·jokba, deba na·a iko maidake man·pilkugen da·ode mo. Da·ode na·a iko ia nang·ni WhatsApp app scan ka·ode na·a step taigen mo. Check ka·pilna nina basokgiparangde mo. Inode da·ode na·ade iko swipe start-ko naba dakpilna nanggnokba mo. Dakpilimina da·ode na·ade. Da·ode nang·ni WhatsApp nang· burini ba nang·ni ka·satangni chaimitangni WhatsApp da·ode nakataba mo. Da·ode maidake man·pilgen mo. Chanchisokja mo. Da·oba scan ka·pilna nanggen chanchigen mo. Unigimin da·ode na·ade scan ka·pilna nangjawa. Da·ode na·ade dongai ino scan ka·gimin ong·a, da·ode nang·ni phone-o dongaihajokana mo. Dingin dongaiha da·ode unigimin da·ode na·ade iako step laibo ne, WhatsApp web scan-ko step ataribo, dikimna iako add playlist-ko nakatabo, iko cancel ka·ataribo. Dikimna da·ode nang·ni phone-ode inode no thanks nirang open nakatnaba donga ne, uarangko na·ade cancel ka·ataribo ne, no thanks dakaibo ne. Ode na bachabarang sokmikrang no. Asio konba mo. Ia da·ode ia rimitgipa ionga mo, uniko sengaibo, da·ode rimitgipa matchotjokba mo, da·ode ian nakatbaplaijok ne mo, nang·ni ka·satang saming chat ka·onga. Da·ode nang·ni ka·satangko an·tikse chat ka·ataibojok, nang·o phone ge·gni donga ong·ode dake nibo mo, an·tang nang·ni nang·o phone ge·gni donga ong·ode dake nibo ne. Dikimina chat ka·aiaba mo, nang·ni chamini phone-o SMS, maiba WhatsApp-o ge·bonga sokbajokba mo. Mo, chanchibojok mo, ramram ong·ja ge·bonga. Dikimina ian nibo nang·ni chamitangni WhatsApp-ko na·ade nikenga mo. Ia ge·bonga bioba na·ade ge·dok ong·jok mo. Dikimina na·ade iakode open ka·nabe diken dongaibo. Jensalo ia nang·ni chamitang nang· ia SMS-ko open ka·e niman·jok nibo da·ode chine ua. Dike gimangaijokba mo. Bia open ka·jokode gimangare chine. Dakene, ia gimangarijokba da·ode mo, dakesane. Gisane, na·ade ikode bing bing bang bang ba da open ka·atabo, gual gual ba na·ade, bini open ka· ja·mansa rimitgipa bon·a ja·man ja·man na·ade ikode open ka·emingna nibribojok mo dakgipako check ka·onga dike salatimna ne. Saming chat ka·onga, saming mo dakonga, na·ade gimikkon detail ha mo, dikimina da·ode ia ino. Aro nang·ni chamitang dakgipa maikobarang chat ka·ata dakgipa. Nikama ino, nikjamo, angni ino typing ka·ako nikjane, dikimna typing ka·ako nikja, dikimna da·odekode anga send dakatgen, send dakatjokode ia. Digi pik kosakchi tangdongamo, ia nibo. Digi tangdongane ia. Nang·ni samitani ka·atgipa SMS ka·atgipako digi nikamo, digi nikane, nang·ni samitani ka·atgipako da·ode, ia nibo typing ka·engahane ang nang·ni samitang ia typing ka·atjok ia nibo. O, mingpilirang ka·atjokne, digi niksona gita man·genne, nang·ni samitangni ka·atgipako niksojok, digi da·ode ia ka·maoba rore ka·enga nibo, nibo nikengamo, dakni da·ode, nang·ni chamitang iako open ka·e niman·jokne, nigi dongani gimin open ka·man·ha gakahajok bedenemo. Open ka·e jaman da·ode na·ade ia nang·ni chamitangniko da·ode na·ade open ka·e niskabojok maiko bia ka·atamo ia digi nibone, digi jaman jamanha nibone. Saming golpoonga, saming chat ka·onga, saming golpoonga, rim·a man·askode chamitangrangming, aro gitap gitaprang miktang ong·ode da·ode WhatsApp gita miktang ong·abamo, uni giminne. Aro status-nikoba ichi aigen, ne. Status-niba ichi aigen, na·a iako step ataribo, idake ong·ane. Na·a digi nirikna man·aigen, nibo aro ua ong·katbahamo. Da·ode na·song ma·sijokbamo. Da·ode na·songko chakginianina miteljok na·song daken, da·ode dakbo na·song dakna sikenchim ong·ode. Nang·ni chamitangni phone-ko check ka·na sikenchim ong·ode, nang·ni chamitangni WhatsApp-ko check ka·na sikenchim ong·ode. Na·song indake check ka·bone, indiba simsakbo, indiba namana jakkalbo, namgijana jakkalnabene. Namgijana jakkalna ja·mano biming man·ode, namjabone. Na·song iasan angni na·songna da·o aganatanide. Ia ong·aijok sakantikon chakchikginianina mitelbijok mo dakpilimin na·song miteljok mo dina na·song video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·atbo dina. Nang·ni best ka·naba ekdom share ka·atbo nang·ni best ka·naba nikiming support ka·na man·a gita dina aro nam. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·emna kantirongko step churi donangbo, jensalo video upload ka·a gital gital video-ko ma·sina gita channel-ni member ong·na man·a gita dina video-de ro·kalginokkon mo, ro·gnok video-de mo. Ayuna chakchike sakantikon miteljok, ina video-ko like ka·e donangbo, dina aro best ka·na share ka·atbo mo sakantikon mitela da·ode, chakchikginianina, bye bye. Boyfriend, girlfriend-rangko da·ode bye bye ne.